Hello and welcome to Interesting Tech for VI. If you are new in this channel, please subscribe this channel and press the notification bell icon so you cannot miss any informative and interesting video. Please like this video to keep supporting us and give your feedback, questions and problems on comment box. WhatsApp group and Telegram channel is available on About page. So let's start the video. आप सभी लोग, उम्मीद है कि आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। सो गाइस, मैं हूं संदीप गौतम और आप लोग देख रहे हैं इंटरेस्टिंग टेक फॉर वीआई। सो गाइस, लेकर आ चुके हैं फिर से आप लोगों के लिए एक वीडियो। इस वीडियो में हमने बताया किस तरीके से आप विंक म्यूज़िक ऐप से हेलोट्यून लगा सकते हैं। सो गाइस, वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। जो लोग चैनल पर नए हैं उन लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑल पे सेलेक्ट कर लें, जिससे वीडियो अपडेट आपको सबसे पहले मिलते रहें। सो गाइस, यदि अभी तक आपने हमारा सेकंड यूट्यूब चैनल ब्लाइंड टेक असिस्टेंट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको भी सब्सक्राइब कर लें। अबाउट पेज में जाएंगे, वहाँ पे मिलेगा आपको एक सेकंड यूट्यूब चैनल, ठीक है, टेक यूट्यूब सेकंड चैनल, उस पर क्लिक करेंगे तब तो चैनल खुल जाएगा। तो प्लीज़ उसको भी सब्सक्राइब कर लें, जिस पर लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज वीडियोस अपलोड होती रहती हैं। तो चलिए गाइस, आज की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। विंक म्यूज़िक ऐप प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे, आसानी से मिल जाएगा और प्ले स्टोर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वहाँ से भी आप वहाँ से इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो खोलते हैं विंक म्यूज़िक ऐप को। विंक म्यूज़िक को खोलेंगे। सबसे पहले यहाँ कुछ ऑप्शन से देख लेते हैं। होम म्यूजिक, तो ये भी तो ये यहाँ से तो ये इसका प्ले पोस्ट गाने को सर्च कर सकते हैं। New releases, see all, तो बस यही माय म्यूजिक में देखेंगे। SK माय म्यूजिक, artist songs unlabeled button, downloads 1 songs row 1 unlabeled button, local MP3 like music 0 songs row 2 column 1 करेंगे, यहाँ दिखेगा playlist 0 playlist, जो प्लेलिस्ट क्रिएट करेंगे यहाँ दिखेगा आर्टिस्ट ऐड करेंगे, यहाँ दिखेगा unlabeled podcast 0 स्टार्ट करेंगे तो यहाँ दिखेगा पॉडकास्ट unlabeled home out of print my hellotune देखेंगे by 2 bio hellotunes search but top charts Bajpuri selected Hindi tab English tab Mathania unlabeled button for my music podcast में देखेंगे my artist unlabeled browse by category browse by category, यहाँ से कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि unlabeled see all comedy religion and spiritual news and TV and film health and fitness column 2 कर सकते हैं, ठीक है। Hellotunes out of print यहाँ पे आपको podcast, ठीक है, my account my account 2 bio Ada back settings offline songs on slow internet play downloaded and MP3 songs only 7 on switch allow explicit content off sleep timer off show lyrics on player 10 of 21 on offline music download podcast back page 4 Hellotunes window home right fire key my music home तो कर लिया।
अब यहाँ से एक मैं हेलोटीन आपको सेट करके दिखाता हूँ। हिंदी सॉन्ग पे क्लिक करेंगे। Naya Pyro Naya S's. Nudge. Unlabeled. Hayataba. Ishin. Unlabeled. Diva Diva. From Habibi. Indi. Ankan Wally. Unlabeled. Dear Dear Rafta Rafta. Not checked. Not checked. Unlabeled. Sayin Dil Minonary. Shruti Ray. Not checked. Unlabeled. Button. Not checked. hellotune. Ankan Wally Butane. AC. Top charts. Manage. Current hellotune. Unlabeled. Artist. Hellotunes. 2 Bioega. Gionica Tangri. 2 Bioega. 01. Unlabeled. 2 by play button. यहाँ से ये गाना है तू भी होगा तो ये मैंने देखा है ना। 2 by account. Unlabeled. 2 by play button. दिखा देता हूँ। 2 by 08. By account. Unlabeled. 2 by play but 2 by Oega. Hellotunes. Artist. Unlabeled. 2 unlabeled. English Kanyana. 7. Shuffle. Play. Unlabeled. Play next. Repeat. Like. Playlist. Button. Download. But. Selected. Hello. More. Up next. Q. Unlabeled. Aliyah. Arco. Similar. Play off. 2 bun. Aliyah. Mara and Zirkana. Hellotune. TikTok. 4. Mara. Ali. 2 of 5. Hellotune. Back. Current Hellotune. Managed. Top charts. Selected. See all. Top. English. Hindi. Tab. Current Hellotune. Set to top 50 but pure English. Hindi. Hindi. Kasari. Unlabeled. Rotten Lambian. From Shosha. AC's core. Rotten. Unlabeled. यहाँ पे क्लिक करेंगे। Pop-up with play next. 2. Set hellotune. Like this song. 4. Add the queue. 5. Share. तो डायरेक्टली यहाँ से मैं सेट कर दूँगा। Play next. Set hellotune. Win music. Rotten Lamb. Checked. Checked. Here be the main. Not checked. Checkbox. Here be the main Narahun Rotten. अभी देखेंगे यहाँ पे इस गाने के छोटे-छोटे पार्ट्स आ गए। Checked. Rotten Lambian. ठीक है रात लंबी। Unlabeled. Checked. Here be the main Narahun Rotten Lambian. Not checked. Checkbox. जो भी सिलेक्ट करने का मैं सिलेक्ट कर सकते हैं। Check checked. ठीक है तो कुछ इस तरीके से तो मैं यहाँ पे इसी Not check. Not Kai Kelly Rotten Lamb. Not check. Here be the Rotten Lambian. पूरे गाने के आपको मिल जाएंगे पार्ट्स यहाँ पे। Not checked. Checkbox. AC Rotten Unlit. Set hellotune button. सेट हेलोटून पे क्लिक करना है यहाँ से। Win music. तो यहाँ से ये सेट हो गई है ठीक है। Win music. Unlabeled button. तो मेरे पास Home but सिंपली होम करेंगे यहाँ से। Lilo home screen. Win music. तो चलिए आपको Control set. Arizona. बताते हैं। Arizona 10.9. ओके तो चलिए गाइस मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार। Selected.